الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола 153-абилеб хӀикамалде щун, Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикамаздасан. Гьебги ккола гъуркьараб, нилъеца бицараб хӀикамалъе баянлъун жиб бугеб. نور, нур бугила, يكشف لك به عن آثاره, жиндалъун Аллагьас дуе баян гьабулеб жиндир асараздасан, ай махлукъаталдасан. Гьаб загьирияб дуниялалда бугеб нур ва гьеб нуралдалъун нилъеда Аллагьас бижараб махлукъат бихьулеб, гьелдалъун нилъ рукӀине, Аллагь вукӀиналде нилъеца нух бачулеллъун. ونور, нурги буго, يكشف لك به عن أوصافه, Аллагьас дуе гьеб нуралдалъун жиндир авсафаздасан, ай сифатаздасан дуе загьир гьабулеб. Ва Аллагьасул сифатал абунани гьеб ккола Аллагьасул гӀазамат, кӀудулъи, Аллагьасул хӀелму ва Аллагьасул рахӀму, Аллагь Къагьарун, жинца халкъалда хӀал гьабулев кверщел кудусе вукӀи, кинаниги Аллагьасе ругел сифатазде мун жинца тӀувитӀулев. Ва Шурнубияс шархӀалда рехсулеб ккола нилъеца гӀатӀид гьабун гьеб бицизегӀан цебе: فالنور المدرك بالحواس, нур бугила чувствительный органаздалъун жинда нахъ гӀунтӀулеб, كنور الشمس والقمر, бакъ-муцӀалъул, гьединго цӀвабзазул канлъиялда релълъун, يكشف لك به عن آثاره, нилъеца бицухъе жинца загьир гьабулеб жиндир махлукъаталдасан, وهي الأكوان, гьеб асарал абунани гьеб бугила гьаб дуниял, кавну, فتستدل بالأثر على المؤثر, цинги дуца нух бачулеб асаралдалъун على المؤثر, доб асарал ратинарурав Халикъ БетӀергьанасде. Нилъеца гъуркьараб дарсида бицухъе гӀарабазул рагӀи букӀи халабун: البعرة يدل على البعير. ГӀалах къутӀун чанахъан улаго, гӀалахалда батараб хӀайваналъул ракалъ гьев чанахъан тӀувитӀулила щиб хӀайван гъубаса ун бугеб абун. Ва гьединанго гьаб дуниялалъги инсан тӀувитӀулев вукӀи жинца гьаб дуниял бижарав Халикъ БетӀергьан вукӀиналде. وأما النور الذي يكشف لك به عن أوصافه, амма нур дуе загьир гьабулеб жиндир сифатаздасан, فهو المستودع في القلوب, гьеб бугебго нур, Аллагьас жиндир лагъзадерил ракӀазулъ жиб лъураб, من نور اليقين, якъиналъул нуралдасан, нилъеца нужее баян гьабизе бугеб, الذي يكشف لك عن أوصافه الأزلية الجمالية والجلالية, жиндир азалиял сифатаздасан жинца загьир гьабулеб. Гьеб нур Аллагьас инсанасе кьураб заманиялъ инсан лъугьула хӀакъикъаталда Аллагьасул гӀазамат, кӀудулъи жинда бихьулевлъун, Аллагьасукьа хӀинкъулевлъун, Аллагьасул авамиразда нахъвилълъулевлъун. Ва гьеб нур щвезе кканани, гьелда тӀад гӀемер хӀалтӀизеги ккола. Нилъеца гъуркь дарсида абухъе, салафияздаги ккезе бегьуларо Къуръан, хӀадис абун гьеб щулебин, суфияздаги ккезе бегьуларо цо кӀиго-лъабго нуха Аллагь, Аллагь абун гьелде ваккулевин абун. Нилъеда бихьана ХӀусейни МухӀаммад ГӀурияс, къуддиса сирруяс, жив вугев заман, жакъа бугев заманаялде данде ккун бацӀцӀадаб варагӀ-такъва бугеб букӀигун цадахъ, шубгьа-хӀарамаб жоялдаса жал рикӀкӀадал рукӀигун цадахъ, ракъарал чахьал жодор букӀигун цадахъ жиндир рагӀи букӀиналъ, чехь бугеб маха квен щвечӀила, квен бугеб маха чехь щвечӀин абун, гӀолохъанаб маха квен щвечӀила, чачаналъе гучизарураб махалъ, херлъараб махалъ, квен бугеб маха чехь гьечӀила, гурищха? Гьединан жодоца напс квегъарал рукӀигун цадахъ, цохӀо рекӀел зикру жинца гьаби 29 суналъ. Жакъа нилъер 29 сун базегӀан кив вукӀулев, цо 10, 15, 20 суналъ тӀарикъаталде чи лъугьун хадув, цо батӀа-батӀиял хӀалазул бицизе лъугьула. Жиги-жуги устарас ижаза хъваялъухъ балагьунги чӀун вукӀула, гурищха, кандидатура хӀисабалахъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гьал нилъеца рицулел жал, я дие, я цугидазе бицун абун щолареблъи, нилъеца нилъедаго тӀад хӀалтӀи гьабичӀунани, амма тӀад хӀалтӀи гьабизе гӀемераб жо нилъее букӀин жив-живасе жиндир напсалда тӀад. Гьеб жакъа нилъеда лъазе къварагӀараб жо суфияздаги ва гьединанго салафияздаги, жал-жалаз жодо-жодор напсалда тӀад хӀалтӀи гьабулеб анани, хӀакъикъаталда цуяв цуязе регӀизеги жал рукӀичӀо. حتى تراها عيانا, дуда гъоб бихьулила магӀнавиял гъол нурал тӀатун, ولا تحتاج معه إلى الدليل, мун далилалде, хӀужжаялде хӀажалъуларила Аллагь вукӀиналъе. Гьелъе мисал ккола Фахруддин Рази ГӀиракъалде вачӀулаго, гӀалам дов дандчӀвазе улев заманиялъ ахӀи-хӀурагӀарай цо херай кӀудуца абунила гьаб щибин Багъдадалда лъугьараб жо. ГӀолохъанав васас абулеб буго, ГӀиракъалде вачӀине вугила бергьарав гӀалимчи жинца нус-нус гӀакъидаялъул суалазе жаваб хъварав абун. Гъолъ абула, жиндирго ишкалал рукӀичӀев анани гьесеб хъвалароанин абухъ. Досда доб бицидал, дос абула, гьей гӀадан йихьизейилан, дой гӀадан йикӀула Аллагь жиндие магӀнавияб гьаб нилъеца бицараб магӀнавияб нуралъул кунчӀи кьурей гӀадан, бичӀчӀулев гури? КунчӀи кьурей гӀадан. Гьелъ гӀакълуялдалъун кан гӀемерал хӀужжаби, далилал хъваниги чи, итӀмиънану нафс, нафс рахӀатлъиялде щоларо, ишкалги гъосул лъугӀуларо, гӀемер жаниве анагӀан гӀакъидаялъул масъалабаз гъосул бетӀерги сверизабулаще, жиндир винчестералъул гигабайтаздаса цӀикӀкӀун жо бусизе лъугьиналъ, гъоб винчестералъ мозговой хӀехьуларев сбой лъугьун, бичӀчӀулев гури? Гьединан сбой лъугьарал суфиязда гьуркьурги руго, салафиязда гьуркьурги руго. Суфиязда гьуркьур кинин абунани, жив бугеб даражаялда чӀун хӀалтӀи гьабичӀого, самолечениеби магӀнавиял гьаризе лъугьун, батӀа-батӀиял халватал жинцаго тӀалъурал гьаризе лъугьун, ахиралда цинги бетӀер свере-сверарал жал гьаризе лъугьарав, бичӀчӀулев гури? Гьес суфиязеги рамкаби руцӀцӀунизе кколелха. Рамкаби руго. Суфияв абураб цӀаралъги гӀоларо. Цо нижер районалда церегӀан рукӀарал муридзабасан цуясда ХӀамзат устарас абун букӀарабу, къуддиса сирруяс, мун МегӀер гӀалахалдаса нахъ вуссайин, гӀадамазда гьуркьуве щай, живго гӀалахалда чӀей, шаргӀалъ беццуларого букӀун къасе, дос малъараб гьабичӀого ахиралда хиса басун лъун, цогидасда абун буго дос жиндие изну бугин иршадалъе таважжугь гьабизе вачӀайин абун. Ав гӀабдалги чӀеларищха гьасда цеве, ХӀамид гӀадин тӀадги рекӀун хӀанс абун вачанила гъос гьабугин дуе таважжугьин абун бичӀчӀулеб гури. Гьединал батӀа-батӀиял жал лъугьула, гьел цӀунизе кколеб жо гӀемераб чияс жив цо мархӀалаялде щвезегӀан цебе. Жив цо мархӀалаялде щвезегӀан цебе, букьа-букьарав гьабулев вукӀине бегьулар. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ тӀатун магӀнавиял гъол анварал рачӀидал, гъов чи жив лъугьулила жинда хӀакъикъат жуялъул бихьулевлъун. فإنك تشهد به المؤثر, дуда гъолдалъун Аллагь вихьула муассир. Жакъа къуялъ щиб бугеб? Жакъа къуялъ гӀемерисел суфиязе гъоб асар хӀасуллъунгутӀиялъул гӀаламатлъун дица рикӀкӀула, гъол лъугьи жодоца салафиязде ганчӀал разе, вагьабиюназде ганчӀалазе, англичаназ, ай гӀарабал риххиялъул бицизе. Гъоб буго доб нилъеца абураб, доб цебехун бугеб, цохӀо загьириял асаразда къуллъун чӀарав чияс бицулеб жо. Амма магӀнавияб хӀакъикъаталде чи ваккун хадуб, гъол асарал чиясе загьирлъун хадубги, гъосда вагьабиюнал рихьуларо, салафиял рихьуларо, гъосда гъол рихьула Аллагьас тӀаде тӀамураб балагьлъун, нилъеца тараб Аллагьасул авамираз. Гурищ бугеб? Гъо бихьизе гӀадамасе бокьун гьечӀо ще, суфиялги салафиялги кӀиялго хъалалъ рукӀиналъ. Амма кӀиялго хӀакъикъаталда загьирияб асаралдасан магӀнавияб, батӀинияб доб нуралде раккун рукӀараланани, نور يكشف لك عن أوصافه, жиндир сифатасан цониги суфиясда я камилав салафиясда жодода жугьутӀал рихьизе рукӀичӀо, жодода цогидал данде ругел Америка, Англия бихьизе букӀичӀо, жодода дуниял батизе букӀана кун фаякун абун Аллагьас батизабураблъун, Аллагьасул гӀазамат кӀудулъиялъул, ханлъиялъул къуваталда гъоркь бугеблъун, кинабниги жо биядигьи жиндир Аллагьасул къудрат-къуваталъухъ бугеблъун, жал Аллагьасде руссизе рукӀана. РукӀани? РукӀана. Нилъ гӀадин гуроха. Дурасан суфиял ахӀдана, цинги Магьдина цӀалулел гьаризе лъугьана, магӀрухъа ракӀарун, дураса ракӀарун, гьаниса ракӀарун лъугӀана доб хъалалъа мугеб жо, лъугӀиларищха доб? ЛъугӀула довха. Искусственный гьабураб жуялъ магӀнавияб, хӀакъикъияб доб نور يكشف لك به عن أوصافه доб хӀасуллъуларо, бичӀчӀулеб гури. Нилъее къварагӀун буго суфиязе искусственный жалаз нилъ доб нуралде раккизе. Доб нуралде раккизе кканани, чи лъугьине ккола жиндир гӀамал-тӀабигӀат, хӀакъикъат автоматикаялде аравлъун, будильник лъечӀонигицин, жив кӀанцӀун вахъулевлъун какил гӀущараб заманалъ, доб цо кӀудияб бизнес жинца назначить гьабураб, къутӀи гьабурав чи къасе сардил щуго нуха вахъулев киниги доб борчӀизе гурин абун. Гурищха? Гьеб мехалъ раккула нилъ гъоб асаралдеха. Амма гьеб асаралде раккичӀебгӀан заманиялъ нилъ рукӀула суфияз салафиязде гӀайиб гьабулевлъун, салафияз суфиязде гӀайиб гьабулевлъун, жалго суфияз цоцаде гӀайиб гьабулевлъун, жалго салафияз цоцаде гӀайиб гьабулевлъун, цадахъ рекъун киназго жугьутӀазде Америкаялде балевлъун. Мисал гьелъихъ, неца кидаго бачулеб мисал бугеб, мисал бугеб, амма нилъее жиб рагӀизе бокьун гьечӀеб. ЧӀухӀиялъ. Доб гьечӀин абуниги жаниб бугеб напсалъул кьаралъиялъ, гӀамал кӀудулъиялъ, нилъ инжитал хӀакъирал рукӀигун цадахъ гьаб векалъ къуват гьечӀел мискинал язихъал рукӀигун цадахъ бусурбабихъ. ГӀамаб куцалъ нилъехъ балагьараб заманаялъ кагӀанил цо керен бухун гаргаданиги. Цо гӀиял къайи бугев вехьасул къайиялде цуяв улев заманаялъ, рес гьечӀо дов вехьасул гьваби рукӀичӀого рукӀинарищха? Гьанже дол гьваби хӀапдечӀоги рукӀинищ, хасго асдасан нахул махӀги, пицӀил махӀги, дуниялалъул махӀги бугеб заманаялъ, гьанал махӀги рукӀинищха дол? Гьанже дол гьаби тӀаде рачӀулеб заманаялъ, кӀвараб куцалъ ахӀун, ахӀун, гьаракь бурхун гӀудун, доб къавул бетӀергьанасде ахӀизе кколеб заманаялъ, ав лъугьанани цуяв гӀучӀ бусун, цуяв гъуд бусун, дол гьабазулъ вагъизе бергьилищ ох? Бергьуларелъидалха. Гьеб жо бу жакъа лъазе къварагӀараб жо суфияздаги салафияздаги. Цо-цо суфиязда зурхизе бегьила, ав салафиявда лъугьанилан, хӀинкъуге дун лъугьуларо. Гурищха, ниж гьитӀинаб къоялдаса нахъе суфияллъун ратарал чи ругьебела лъарураб къоялдаса нахъе. Амма цӀар гӀунчӀезеги бокьуларо. Гурищха? ЦӀар гӀунчӀезеги бокьуларо. Гьеб нилъеда лъазеги жакъа бичӀчӀизе къвараралдасан. Гьелъ жакъа нилъ сверун руго, жалго суфиялги гьвабазул къавуде цоцазда хӀанчӀулел, жалго салафиялги цоцае гьвабазул къайилъун мадхалиял, гъадю мадхалиял абун нусго батӀияб рикьи ва цоцазда гьуркьубги фитна-фасалъихъ. Гьеб бакӀалдаса ручӀарав чияс жугьутӀазул балагь гьадинго гьесеб жо бу, алхӀамдулиллагьин абизе ккараб хӀалги бух. Гьеб балагьалда гьуркьусах. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. وشتان بين النورين, кӀиябго нуралда гьуркьуб бугеб батӀалъиилах. КӀиябго нуралда. Гьелъ гӀемерисел загьириял гӀалимзабиги загьириял мухъазда тӀад къулъун чӀулел руго. Ще, жакъа къуялъ мода гьечӀо ахлакъазул тӀухьдул цӀалихъ. Доб лъугӀана дохъ. Ниж гӀисинамаха рукӀана ИхӀяъ модаялда, цинги цогидал тӀухьдул модаялда, жакъайил модаялда гьечӀо, дол модаялдаса ана, доб гӀурччинаб такъия модаялдаса араб къуялдаса нахъе бичӀчӀулеб гури, доб модаялдаса ана доха. КагӀан муридзаби кьикьиданиги, доб замана йохъ. Нижехъа цуялъ абухъе, доб замана гъейда дур дир рукьулев мунагелина муха. Гурищха, ана доб замах. Гьелъ жакъасеб къуялъ нилъеца доб, нилъеца бицулеб магӀнавияб рахъ нахъ буссизабичӀебгӀан заманаялъ, цӀаларалги цохӀо аспирантура абун чӀухӀарама, доктор абун чӀухӀарамаха, чанги доктор вукӀулел ланчӀиялдавсун квегӀалъ кваналев. Чанги гъо магӀнавияб нур щварав муридас лъабго муцӀалъ квер мачӀалда гъуркь лъураб заманаялъ, устарасухъе ун хадуб квегӀалъ кванан ругьунав чи вукӀиялъ гъо гӀамал-тӀабигӀат тезе, нилъеда лъазе ккола гьел документазги, гьел цӀаразги, гьел кӀудулъалабазги, гьел карандаралел цӀвабзазги, нилъеца я нилъерго напсазда тӀад кверщел батулареблъи, я тушманасда тӀад нилъеца кверщел батулареблъи. БичӀчӀулеб гури. Гьеб бу жакъасеб къуялъ лъазе къварагӀараб жо. Гьеб бакъ гӀадин загьирлъизе бу гьаб куцалъ ине бугунани цо 15, 20 сунат цебе, жалго суфиязда гьуркьуб букӀине бугеб фитна-фасалъи халабун ще, доб церехун рукӀарал суфиял ракъарал рукӀан. Дол суфиял рукӀана хъулухъ гьечӀел, рагъизе машгит-мадрасаби гьечӀел, фондал гьечӀел, отдел-хӀежал гьечӀел, дозул бикьизе дуневияб ирс букӀичӀо цохӀо, «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби» абун гуругух, дозул букӀичӀо. Жакъа ругел суфиязул гӀемер дуниялалъул ирсал руго рикьизе, дол умавиюнал рагъарал киниги рагъизе ругел, гӀаббасиюнал рагъарал киниги рагъизе ругел, ва гьединанго гӀусманиюнал рагъарал киниги рагъизе ругел, ва ахир амру кибе буссизе бугеб Аллагьасда гурони лъаларевх. Гьеб нилъ жакъасеб къуялъ хӀинкъизе ккараб жо ще, я Къуръаналда, я хӀадисалда нилъ цӀунун рукӀине насс гьабун бачӀараб аят гьечӀо: «Агьлу Дагъистан, аннакум махӀфузуна минал фитан ва тӀарикъатукум махӀфузатун» абун, я сахӀихӀияб хӀадис гуро, я Къуръаналъул аят гуро къатӀгӀияб, гьеб гьечӀебгӀан заманиялъ нилъ рукӀине ккола я Аллагьасда хӀинкъиялда, бичӀчӀулев гури. Цинги гьеб букьараб гӀелмияб мизан чӀамурав чиясда бичӀчӀулеб калам буго неца бицулеб калам. Неца бицулеб калам бичӀчӀуларо цо кӀиго-лъабго суналъ мадрасалдаги цӀалун, цо кӀиго-лъабго суналъ устарасухъеги ун, цо фантастикаби рицулел чагӀазда цо батӀа-батӀаял жал, цинги тӀарикъаталъул агьлуги тӀад белъанхъулеб жодода гӀакълуялъул бетӀергьабазги жал нахъчӀвалелх. Гьеб кӀучезеги рекъоларо, вацалх. Гьелъ гьаб заман буго, хӀакъикъаталда бицулебги, гьабулебги, хасго обществоялда цебе цӀаларал чагӀазул, хасго диниял абулел, хасго суфиязул жиб цӀа мухӀканго букӀизе кколеб заман, 20 сунат цебе бицулеб букӀараб жо жакъа дица бицизе бегьулареб заман, жиб-жибалъе накълиялги гӀакълиялги хӀужжаби, далилал рукӀизе кколеб заман, далил абун, нилъеца абуларо Къуръан, хӀадис, гьелъие ижтигьадалъул имамзаби руго, амма жиб-жиб мазгьабалъул гӀакъидаялъул букӀа, шаригӀаталъул букӀа, тӀарикъаталъул букӀа имамзаби ру, дал имамзабазде жив гӀунтӀизеги гьавичӀого, зодуеги балагьун, мех-мехаб планшеталде бералги речӀчӀизарун цӀурас гӀадинан, гаргадун тӀубалеб заман гьаб йохъ. Гьеб жакъа лъазе къваригӀараб. Гьаб нижер хитӀаб хасго молодой, цӀаларал гӀолохъабазе руго, гӀелму рагӀалеги щвечӀеб, хъулухъалги кьараял, гӀадамаз рецц-бакъ гьабун, жал руржанхъилелги ругел, цӀикӀкӀун борхалъудаса руржичӀунигих. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадуб, асъалуллагьа тагӀала ан ярзукъана нурал якъин. Нилъеца Аллагьасда гьарулила жинца нурул якъин кьейин бижагьи сайидил кавнайни, гьаб кӀиябго кавнуялъул, дуниял-ахираталъул кавнуялъул сайидлъун жив вугев аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул жагьалдалъун. Ва ма алтӀафа къавла багӀдил гӀарифин, гӀарифуназул рагӀиялъул берцинлъи гуйла. Гьазигьи шамсу къабалатна бинури. Гьаб шамс бакъ бугила нилъгун дандчӀвалеб кунчӀи гвангъиялдалъун. Вала шамсул якъини абгьару нуран, якъинияб бакъила жиб камилаб кутакабу нуралъул рахъалъ. Фараайна бигьазигьи, нилъеда бихьана гьаб бакъалдалъун аннура дунявияб кунчӀи канлъи, лакин бигьатика къад раайнал мунира, нилъеда бихьанила магӀнавияб доб Аллагьасул рахъалдасан бугеб нуралдалъун, Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хӀикамалда абулеб бугеб, ва нурун якшифу лака бигьи гӀан авсафигьи абураб нур бугила, Аллагьас загьир гьабулеб жиндир сифаталдасан дуе. Къад раайнал мунира, нилъеда гьелдалъун бихьанила гьаб дуниял гӀаламалда нур базабурав Халикъ БетӀергьанин абун. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дугӀа абулаго абулеб букӀаралдасан ккола: «Аллагьумма жгӀал фи къалби нуран», БетӀалла, дуца жиндир рекӀелъ нур гьабейла, «ва фи басари нуран», жиндирха рекӀел басираталъулъги нур гьабе. Бихьиялъул беразулъги нур гьабе, чанги чи вукӀине бегьула балагьарав, бихьуларев, «тарагьум янзуруна илайка ва гьум ла юбсирун». Аллагьас къурайшазул мушрикуназул хӀакъалъулъ абухъе, дуда гъо рихьулила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, духъ балагьулел, амма гъозда мун вихьуларев. «Ва фи самгӀи нуран», жиндир гӀундуздаги нур гьабе, рагӀулеб жо битӀун рагӀизе букӀизе. Дой Египеталъул гӀадамал гӀадин гьечӀого рукӀин, ГӀабдул-БаситӀица гӀазабалъул аят цӀалулаго, «Хузугьу фагъуллугь, суммал жахӀима саллугь» абун, «Я салам» абулев вукӀара, машаллагь, берцинлъийилан. Гурищ жужахӀалъ рехелъ берцинлъи букӀулеби? «Ва фи самгӀи нуран, ва гӀан ямини нуран, ва гӀан шимали нуран, ва мин халфи нуран, ва мин амами нуран, ва мин фавкъи нуран, ва мин тахӀти нуран» абун ахаде щвезегӀан. Гьелъ гьеб нуралдалъун Аллагьас чиясе бихьи кьула, гьеб бихьи кьураб гӀоларо Аллагьас гъосие ирадат, нахъвилълъиги кьезе ккула, гьеб кьезе кканани жиндир напсалда тӀад жинца хӀалтӀиги гьабизе ккула. Гьелъ абураб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Аллагьумма аринал хӀакъа хӀакъа варзукъна иттибагӀагь». БетӀалла, дуца хӀакъаб хӀакъалъун бихьизабе, бихьиялда гӀей гьабичӀо, варзукъна иттибагӀагь, нахърилълъиги кье. Цинги, ва гьединго ва аринал батӀила батӀилан, батӀулаб батӀулалъунги бихьизабе, БетӀалла, цинги варзукъна иттибагӀагь, гьелда нахърилълъи кьейин абухъ. Доб нилъеца цӀалараб доб буго Мулла ГӀали Къарияс ахӀзабазда рехсулеб, живго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, Муслимица рехсулеб бугеб суждаялда жинца абулеб букӀараб ккула: «Аллагьумма жгӀал фи къалби нуран», жиндир рекӀелъ нур гьабе, «ва фи самгӀи нуран, ва фи басари нуран, ва гӀан ямини нуран, ва гӀан шимали нуран», кванараб рахъалда, квегӀаб рахъалда, «ва амами нуран, ва халфи нуран, ва фавкъи нуран», нахъа цебе нур гьабе, «ва тахӀти нуран, важгӀали нуран», гьединго дуца жиндие нур гьабейин абухъ. Ав «важгӀални нуран», дуца дун нурлъун гьавейин абунгих. Цинги гьеб буго Муслимица, Бухарияс бицулеб буго. Гьелъ гъоб нур кӀиго куц нилъеца бицухъе. Цо буго дуниялалъул кавну гвангъизаби, бакъ-муцӀалдалъун букӀа, тукалдалъун букӀа, цӀобзаздалъун букӀа, цо буго Аллагьас инсанасул батӀиналда бакулеб канлъи, аварагасул хӀакъалъулъ абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, Аллагьас анбиял-русулал ритӀун рукӀи баян гьабулеб бакӀалда, «лиюхрижагьум миназ-зулумати илан-нур», жинцаго рахъизаризе бецӀлъиялдаса нуралде. Гурищха? Нуралдех. «Ва нурун якшифу гӀан затигьи», нур Аллагьасул заталдасан Аллагь загьир гьабулеб, Аллагьасул сифатал, гӀазамат, кӀудулъиялдасан, цинги инсанасе загьирлъулеб жо якъин буго. Гьеб якъинги гӀелмул якъин, гӀелмул якъин, гӀелмуялдалъун, чиясул лъаялдалъун бугеб якъин. ГӀелмуги кӀиго куцалъ букӀулеб бу, ТухӀфатул АхӀбабалда хъвавухъе, цо бу гӀелмул хӀудури, хӀудурияб гӀелму, цо буго гӀелмул истидлали, гӀакълиял далилаздалъун бугеб гӀелму, цо буго даимго Аллагьгун хӀудуралда вукӀиналъ Аллагьас инсанасе кьулеб гӀелму, Хизри гӀалайгьиссаламасе кьураб киниги. Гьанже нахъехунги вегун, цо лъикӀаб кафе-рестораналда исламский абун цӀар бугеб букӀагъоб, букӀараб букӀагъоб, какичури-мамичуриялда гьабулищ, гьабуларищ квен лъалареб, гьанже лъугьулугъо Хизри гӀалайгьиссаламасул гӀелмуялъул бицизе битӀун букӀулебиле? Я. Кидавцин букӀуларх, кидавцин букӀулар. Жакъасеб къоялъ ярагьулев чияс колбасацин кколаро, исламский бугониги, жиндирго рукъуб гьабураб гуруго. Дов Россиялда вугев чиясе бегьаниги гьав рукъов вугев гьав мамае, дуба гьаниб общагаялъ гьабураб колбаса щиб абизе? БичӀчӀулев гури. Абила щибилиго колбаса рагӀула. Букьани гурни ЛавхӀул МахӀфузалдаса бачӀараб букӀизе тагъоб, 100-200 чи хӀалтӀулеб бакӀалда асул какичури цӀуну чи чан вукӀулев гъува? Я. ВукӀулевиле? Кидавцин вукӀуларх. Букьу-букьухъе рукӀу, руччаби рукӀула, бихьинал рукӀула, гъозуцинги месячный, месячный, гьеб киналъулго ревизия гьабулев вукӀулеви, 100-200 чи хӀалтӀулев бакӀала букӀулевиле? Я. Рукъуб гьабулареб рацӀцӀалъи чанги муридас гъуба колхозал гьабиларищха гъох? Гьелъ, гьеб буго сапаралъ дова гьанив вугев чиясе дарман тӀагӀарав, Россиялда вугев чиясе гьанив рукъуй кӀудуги букьухъе хинкӀал гьабизе, гьасул гьуруб цӀа ккунищ буго, дова гьанив векерун колбасаби ккунев вугевиле? Кидавцин гьечӀох, кидавцин гьечӀох. Гьеб махалъ цинги лъугьула кӀвараб жоги жанибан, какичури-макичуриялъул халги гьабичӀого кафе-ресторанахъеги ула, цинги гъве цеж квен лъезеги ячӀула, цо мамакӀа ячӀула, кӀаз къачӀе цебе керен бетӀеги лъу яги цо чухтур ретӀара гьаюрай, мулла вачӀараб махалъ, гъо муллаги вукӀула, цинги дун гӀайсо Махачкали ккараб гьуркьуса вахъун дун ккараб бакӀ, щиваз дун вачараб бакӀ, щибилеги абун, гурищха? Цинги, гьеб махалъ, цинги лъугьулеб буго дубаниса тӀарикъаталъул тӀухьдуздасан ладунияб гӀелмуялъул бициз, гьелдаса кӀудияб мунафикълъи букӀизе рес бугеби? Я, букӀизе рес бугебиле? Кидавцин гьечӀо. Гьелъго мунафикъзабазда рачӀчӀа рукӀарани, нилъеда рилълъун бажарулароанха. О салафияса къунчӀел рукӀизе рукӀана суфиязулги рачӀчӀалха, хасго рали каказде рахъуларилха, регун рукӀулеха. Гъозу рачӀчӀал ва що халатал рукӀизе рукӀана ще, бицулеб жо азул кьарияб букӀун, ЛавхӀу МахӀфузалдасан, ладуниял гӀулумаздасан, гурищха, я, гъоздасан букӀун. Гьеб жоялда хадуб нифакъин абулеб. ГӀелмул якъин, гӀелмул якъин, тӀуцебесеб гӀелму. КӀиабилеб нилъеца бицана гӀелмул якъин кӀиго букӀи, гӀелмул хӀузури, гӀелмул истидлали, далил хӀужабаздалъун буги гӀакълиял, гьединго хӀузурияб гӀелму, даимго Аллагь рехсеялдалъун, напсал тӀад хӀалтӀи гьабиялдалъун, чехь, хӀавасал, чувствительный органал жинца цӀуниялдалъун, ШугӀайбу Багинияс тӀабакъаталда хъвайлу тарихалда рукӀарал вализабасан дозул гӀадин тӀаде рехулеб тӀагъур букӀуланила, кабишон гӀадин гьесеб жо долараб, жодода цоги бакӀ бихьичӀого букӀине цебе бугеб нух гуруго, дуба гьаниб жо бихьичӀого букӀун бичӀчӀанивда, гьедин рукӀарал чи ру суфиял цере. Нилъ гӀадин цӀурзаби гӀадинан тӀуцеве дун, гьаб дица тӀуцебе диего бицулеб жо бичӀчӀулуго нужеда, хадуб цугидазе, нужеда ккуге дун дидасан гаргайчӀо, нужедасан гаргадил вугойилан. Гьа тӀуцебе дидасан мух, хадуб нужедасанги, нужги диаса кутакал нужги ратилар. КӀиабилеб буго гӀайнул якъин. ГӀайнул якъин, гӀелму щун хадуб, гӀайнул якъин. ГӀелмуги кин чиясе щолеб, нилъеца гъуркӀараб дарсида бицухъе суратул ФатихӀаялъул анкьго аят мухӀкан гьабуларев чияс. Гьеб букӀулареб жо буго гьеб, гьедагӀан кӀвахӀалав ав, мулудаги лъун вухьунищ, лъугье Аллагьгун хӀадраталде вачилухъ. Я, уйла. Цинги магӀнавияб куцалха, Аллагьасе бакӀ гьечӀо, рахъ гьечӀо. КӀиабилеб гӀайнул якъин. КӀиабилеб буго гӀайнул якъин. Инсанасда магӀнавияб рекӀел басираталъул бераздалъун бихьи, Къуръаналда хъвавухъе: «Ва ма каззабал фуаду ма раа», Аллагь вихьизегӀан цеве, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, Аллагь вихьун вукӀиялъ рекӀедалъун, рекӀеца гьереси гьабичӀила бералдалъун вихьараб мах гьабичӀулев гури. Гьеб ккола гӀайнул якъин. ХӀакъул якъин ккола гьанже фаналъи. Мисалалъе бусани, щиб жо бугеб, цо чиясда бицулеб крокодил абун, крокодил абун бицулеб буго цо лъимада. Крокодил, крокодил абун, уже гъулъу гӀелму чӀана гъулъи крокодил щиб жуйинаб. Хадуб бихьулеб бу зоопаркале арама крокодил. Гьанже гъобго басандулеб маха гӀампӀамусун хӀанчӀана килищ гурищха? Гьеб маха хӀакълъана гъолъие щиб жо гъоб крокодил абун гури бугеб? Я, гьеб маха хӀакълъана гъолъиех. Нилъецаги жужахӀалъул цӀал, жужахӀалъул цӀайин абун бицун, нилъее гӀелмул якъин гьечӀо жужахӀалъул цӀаялъе, гӀайнул якъинги хӀакъул якъинги киб букӀулеб, гӀелмул якъин букӀарани, жужахӀалъул цӀадаса чи лъутилан гурищха? Осда абунани цо капурчияс дур гьаниб гурдеда жаниб бурухь бугин абун, досда буржун хехго ос гурде гӀодобе рехула. Амма Аллагьасги аварагасги абураб жоялде досул гӀелмул якъин гьечӀо букӀаран, дов нахъе вилълъин вукӀани? ВукӀана. ВукӀана. Просто нилъ руго гьечӀеб жо бугеллъун хӀалел чих. ГьечӀеб жо бугеллъун хӀалел чи. ГӀелмул якъин, гӀайнул якъин. ГӀайнул якъин гурищха? Бихьи, хӀакъул якъин цинги фаналъ. Гьеб лъабабго стадия. Жакъа ругел бусурбабазе чамасеха гӀелмул якъин батилеб, чанасе гӀайнул якъин батилеб, чанасе хӀакъул якъин батилеб. Гьелъ руал цоцалъ рагъилел ругел, цо гӀакълу кьун вуцӀцӀун чӀезе лъалев гьечӀо дун фитналаса рикӀкӀалъилан. Кинасев къварагӀун буго видухаялда вукӀине, цинги центр вниманиялда вукӀине, передоваялда вукӀине, ахӀи-хӀуралда вукӀине, дуниялалъул гӀатӀилъиялда, роскошалда вукӀине, цонигиясе къварагӀун гьечӀо гӀабдун факъирлъун Аллагьги рехсун вукӀизе. Гурищха? КӀвараб бажарараб жо исламалъе хъулухъги абун, цонигиясе бокьун гьечӀо. Гьеб бу жакъа ккараб унтиялдасан. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гьаб даражаха, гьал даражаби. Цинги гьеб бугеблъи, гӀелмул якъинги, гӀайнул якъинги, хӀакъул якъинги Аллагьасул рахъалдасан рачӀулел нуразул даражаби халавун бугеб жо. Мисалалъе босани, пут классалда вугев чиясул уровень гӀелмияб батӀаяб букӀула, хадувехун дов вахъула, тӀадехун классазде хадув тӀасияб институт, университет, досул цинги гӀелму барщула. Гурищха? Гъодинанго магӀнавияб рахъалъги Аллагьасул рахъалдасан рачӀулел нурал хал гьабун, байбихьула гъол стадияби чиясулъ жал загьирлъизе. Амма гъол рихьунгутӀи кида букӀула? РихьунгутӀи букӀула чиясул магӀнавияб духовный рахъалъ замыканиеги ккараб заманаялъ, дагӀба баниги, жиндида жанибе нуралъул асарги лъугьулареб заманаялъ, فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. ХӀакълъунго, цинги берал гурила беццал ругелха, ракӀал беццал ругила курмузда жанир ругел. Мисал бачилеца нужее нилъергоха. Нилъерго. Чияр бачун щиваз къварагӀунги нилъерго хуриб хъвезегӀан кӀуги букӀун. Нилъергоха. Щула цо машинги босун, цӀия машинги бачун вачӀулав, жиб-жиб заправкалда цебе гьабула истихара. Кина бензин тӀелеб жаниб. Живго кваназевулев бакӀалде истихара гьабулев чи вихьизаве цуйда? Я. Гьабулеби? Чамасде гьабула. Гьабуларо. Чухьуца виччаларо гъох. Чехь къуватаб жо букӀула. Гъолъ виччаларо. Амма машинаялъе гьабула. Гурищха? Машинаялъе гьабула. Машинаялъе гьабула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб 99 процентазул бугеб жо буго гьеб, бокьарасда цӀехех. Хасго цо кӀиго нухалъ гъосул машинаялъул гъо клапанал рухӀизарун хадуб, лъаб-лъаб нуха габилалъ гъоб истихара лъабго нуха гьабизе суннатаб бугилан гьаб. Гьелъ гьагъаб ккола инсанасда батӀа бахъизе лъангутӀи. БичӀчӀулев гури. БатӀа бахъизе лъангутӀи. Ва фи сурати Нуралъул 40-абилеб аяталда: «Ва ман лам яжгӀалиллагьу лагьу нуран, фама лагьу мин нур». Аллагьас нур гьабичӀев чиясе нур букӀуларил. Гьагъаб нур, гьеб ккола муставдагӀ, инсанасул рекӀелъ бугеб жо, гьеб нуралъ бихьизабула авараг авараглъунги, вали валилъунги, шайих шайихлъунги, гӀалим гӀалимавлъунги. Гурищха, варагӀ бугев варагӀ бугевлъун. Гьеб нур гьечӀеб маха щибха лъугьулеб? Нур гьечӀеб маха лъугьула ШугӀайбу Багинияс тахмисалда хъвалеб жо. 100-ялда хадуб суна жинца хъвалеб бугеб: «وكامل الناس قد حطت كمالته». Гьаб заман бугила дин камилав чиясул камиллъи гӀодоб лъураб заман. ХӀицӀ ракъарал жагьилзаби лъугьулеб блогерал абун махӀцаращинаб жо бицизеха, я гӀелму гуреб, я гӀакълу гуреб, я хъизан-агьлуялъе тарбия гуреб, цо къватӀукал рукӀулел гурищха? Дозул просмотралги рукӀинел гӀемер, дозухъ балагьулелги рукӀине, чанги гьанибе хун бугеб гӀелмияб дарсихъул балагьиларел, Аллагьас гъоб уцхӀутӀалъе, раккул махӀги, раккги берцин михьизал, гъоб берцин михьизавул. «وكامل الناس قد حطت كمالته», гьаб заман бугила дин камилав чиясул камиллъи лъураб заман, къимат-къадру гьечӀеб заман. «وصاحب العلم قد زالت إجابته», гӀелмуялъул бетӀергьанасул гӀелмуялъе жаваб гьабиги гьечӀеб заман. «وحامل الجهل قد صارت سفينته», жагьилчиясул гама битлъулеб заман, букьа-букьараб бицулев аферист вукӀиялъ. Гьеб ккола ШугӀайбу Багиниясул рагӀаби, хадуб ГӀабдулкъадири Сафадиясул байт ккола, ШугӀайбу Багинияс тахмис гьабун, гъолда тӀад цӀикӀкӀизарун ккола гьагъал байтал, байт ккола, 400 сона цебе абулеб буго ГӀабдулкъадири Сафадияс: «لم يبق إلا اسم دين لا حقيقة», диналъул цӀар гуруго хӀакъикъат хутӀичӀила, «وسفلة كحثالة الشعيرة», доб ханжу цӀалкӀараб ман нахъе хутӀулел тӀахьтӀи гӀадинасе гӀадамал гурунина. Неца ЧӀикӀар ругеб махалъ гьагъал байтал цӀалулел рукӀана шархӀ гьабун, чанго дарсги гъолъул букӀана, ахирасеб дарс гьагъал байтал шархӀ гьаризе ккола неца, гьагъаб бакӀалда нижер дарсалги чӀун хутӀана. ХӀикмат Аллагьасда лъала, бичӀчӀулеб гурищ? Дицани толеб Аллагьас цо нижеда бихьизабураб карамалъи бугин абун, именно 100, 200 байтазда гьоркьоб, именно гьагъаб байтазда тӀад нижер дарс къокълъун чӀезе кке ва неца лъаралъиялдаса магӀарухъе гьижра гьабизе ккеги гьеб лъалев чи Аллагь вугох. Аллагь вугох. Заманабаз кинабго жиндир бакӀалда лъечӀоги букӀуларх. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъ щибилан хӀалтӀаниги тасарруф Аллагьас гьабула. Марванил хӀакъалъулъ хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, СагӀид Афандияс, гӀемер жо хӀанила дос ГӀусман асхӀабасда сверухъ, кагӀан досие бетӀерлъи букьаниги, анлъу моцӀалъ гурони дос добги гьабичӀин абун. Анлъу моцӀалъ гуронаних. Гьеб нилъеда лъазеги, бичӀчӀизеги къваригӀараб жо. Гьелъ гъоб рекӀелъ гъоб бугеб нуралъ Аллагьасул рахъалдасан, хазаиназдасан жиб бачӀулеб. Гьеб нуралъ бихьизабула кинабго жо. Нужеца хал гьабе, ГӀали асхӀаб лъида лъаларев, разияллагьу гӀангьу? ГӀали асхӀаб вуго, радияллагьу гӀангьу, аварагасул рокъов гӀезавурав чи. Жиндир яс бищунго, жиндие хирияй жиндир яс ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа, радияллагьу гӀангьуясе кьезеги кьурех. ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, бищунго захӀматаб бакӀазда аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, захӀмалъи борхаравги вуго. Нужеца хал гьабе, табигӀуназул заманиялъ, ХӀасану Басариясул заманиялъ, заман бачӀинин лъида ккелеб ан ГӀали асхӀабасул цӀар бахъизе хӀинкъараб. Азаркали абун гӀалимчияс хъвалеб бу, тӀухьдузда жаниб ХӀасану Басариясда цӀеханила, мун табигӀуназдаса чиги вугин, мин кибари табигӀин, дуда авараги вихьичӀин. Авараги вихьичӀин, дуца аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, гьал хӀадисал кинин рицун? Гъос жаваб кьунила, гьеб цӀакъаб суал кьунин дуца жиндие. Жинца кинабниги аварагасдасан бицулебщинаб жо бугин ГӀали асхӀабасдасан бицулеб, радияллагьу гӀангьуясдасан, ГӀали асхӀабасул цӀар бахъизе бегьунгутӀиялъ, ХӀажжаж вукӀиялъ, умавиназул заманги букӀун. Умавиназул заманги букӀун. Гьелъ ГӀали асхӀабасул рагӀиги бу, радияллагьу гӀангьуясул: «Лайсал балияту фи айямина гӀажаба», жакъа нилъер заманиялъ балагь гӀажаиблъизабизе ккараб жо гьечӀила, «балис саламату фиа агӀжабул гӀажаби», сагъ-саламат хутӀиго бугила гӀажаиблъизабизе ккараб жо, жакъа нилъер заманги гьебго батӀалъичӀо. Лъида лъалареван ХӀусейн, радияллагьу гӀангьу, аварагасул ясалъул вас ХӀасанги, гурищха, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ясалъул лъимал рукӀи жиндие хириялх. Жодор хӀакъалъулъ чанго хӀадисал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абуралх. Гьав цуясе загьру кьуна, дов цуясул бетӀер къутӀана сунца. Гьагъаб нур гьечӀулъия жодода бихьичӀого щалгъул абунх. Гъом нур сунца сун ккезабура? БетӀерлъиялъ. ХӀуббу рияса, бетӀерлъи букьиялъ. Дуниял букьиялъ, дуниялалъул цӀар букьиялъ. Гьелъ гъозда бихьичӀо жодоца щив чӀвалев вугев, лъие загьру кьулев вугев. БихьичӀо гъозах. Гьанже нуеца халабе, жакъа хъат гӀадинасеб Дагъистаналда цо гьитӀинаб хъулухъалде чи рищулеб маха букӀулебщинаб дагӀба-рагӀиги къецги халабе нуцах. Цоцаца чӀваялде ккун Дагъистаналъул лъимал ругел замания хъат гӀадинасеб Махачкалада бугеб хъулухъалде инел цоцалъ рагъун гъерун, Англиялъул министр отставкаялде ана дида лъалеб заманиялъ ГӀиракъалда гьабулеб рахъ незаконный бугин абун. Бусурбабазул наслаби цо гӀанкӀудал рукъалда тӀад рагъулеб заманиялъ кӀудияб кӀалгӀаялдаса къватӀиве улев вуго бусурбанавго гурев, за справедливосталъе гӀолойилан. Киб бугеб ревность? Киб гьари бугеб ревностха? Киб гъо бугеб? ГьечӀеблъидал гъоб. Гьелъ кидаго тарих буго хисардулев жо бакъ-муцӀ гӀадинан. ГӀалимзабиги херлъула, устарзабиги херлъула, муфтизабиги херсула, хисула, авачӀула, дов ула, гьаб жо лъугьула, умавинал рачӀун, гӀаббасиюнал рачӀун, гьадинаб хисабаси букӀараб киниги, гъо бакӀалда гьоркьор жив-живасул навая, нияталги загьирлъичӀого хутӀуларо, фитнаги загьирлъичӀого хутӀуларо, хӀакъикъатги загьирлъичӀого хутӀуларо, щив Аллагьасе гӀоло вуго, щив дуниялалъе гӀоло вуго, щив напсалъе гӀоло вуго вихьичӀогоги хутӀуларо. Гьеб буго хутӀулареб жо. ХутӀулареб жо. Заманабаз жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀалда лъечӀогоги толаро, жиндир гӀамал-тӀабигӀат чияс цо къуялъ бихьизабичӀогоги толаро, кагъу вахчизе лъугьаниги. КагӀго вахчизе лъугьанигих. Аллагьас нилъ цӀунаги, нилъеца хӀакъикъаталда цинги гьеб нур сунккезе теялдасанги шагьаватазда, лаззатазда нахъун, нилъгоги ва гьединго исламги гӀодобегӀан гьабиялдасанги шагьаватазги чи виччаларо. Шагьаватазги чи виччалар. Шагьаватазги чи виччалар. ЦӀар, хъулухъ, кӀудулъи. Нуца халабе, жиндирго рукъалъул миллат гьавун бажаруларев чи вукӀула, ответственностал тӀаде ракӀарул. Я, дир диналъул вац, дурго рукъалъул жаваб кьун бажаруларев дуца дудаго аде гьиралусиялъул магӀна щиб? Дуе Аллагьас бихьизабураб 5 килограмм баччун бажарулеб гьечӀо дуда, ле, мунагьал ччукӀад, мун лъугьулев вуго 50 килограмм баччизейилан. Дурго гьаб щугоялъул хӀисаб-суал Аллагьасда цебе кин кьелеб абун, ургъизе кколеб заманиялъ, гӀодизе кколеб заманиялъ. Гурищ бугеб? ГӀодизе кколеб заманиялъ. А гьечӀо кабинет, цӀар, цинги чи рачӀула, ула, цо дир гьалмагъ вукӀана. Духтисащин гадабаз, дов обанкротить гьавун, дагьа-макъаб жо хутӀун ана гъосул кисиниб. Неца гъосда абуна, ле, дир диналъул вац, дур кисиниб гӀарацги гьечӀо, дуца цо Ниваги бусе, гьеб гӀарац хутӀараб дуего обороталъеги биччай, мунгун нолалде рещтӀичӀого вукӀине. Дов дихъ гӀенеккичӀо, дос хирияб багьаги кьун джип бусана, добги ахиралда угнанный батана факъирасул. Гурищха, джип бусана, доб джип бусараб мех гӀадамал кверал чизе рачӀули жинда аскӀорейинавха. Гурищха? Гъоздаги гӀайиб щиб, цо дуре гьанире улеб маха цӀалараз балагьула бечедал гӀанчагӀазул джипал, джипазда рекӀун ине, ще гӀадамаз внимание кьезе букӀиз. Гьеб ккола бищунго хвараб заман цӀаларазулги. МухӀаммад СагӀид Рамазан МутӀи рахӀимагьуллагь маршруткада рекӀуна Дамаск университеталде, Амма мулуказ, ханзабаз гьесул хӀурмат гьабулан. Мароккоялъул ХӀасаница ва гьединго Иорданиялъул ХӀусеница лъимал гӀадин гӀенеккулан гьес лекция кьулеб заманалъ. Гурищха, лъимал гӀадинах. Гьеб жакъа нилъее къварагӀараб жо. Жипалда рекӀун гурони хӀурмат гьабуларев цӀаларав чиясул яшав щиб букӀинеб? Гьес щиб умматалъе гьабилеб? Цо маххул къалиялъ гурони къимат бахуларев чияс умматалъе гӀиззат киса балагьулеб? Балагьулебиле? Кидавцин балагьулар. Аллагьас цӀунаги нилъха фальшивый кӀудулъи балагьиялдасан хехго жиб тӀасавулев. Нилъеца, иншааллагьу тагӀала, хутӀараб дарсида баян гьабизе тулев ву, тӀасияб дарсги нилъер гьебго нуралдасан букӀин халабун, иншааллагьу тагӀала, нилъер дарс халалъун ккечӀого букӀизе гьаниб тулев ву. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.